Jadi kita muliakan kuitan, cium tangan sidin. Doa sidin tuh nah dipintai setiap saat. Ujar Habib Abu Bakar Gresik, sidin berucap 70 wali nang pangkatnya sama lawan aku aja sidin. Itu doanya bisa diimbangi oleh satu dari orang tuamu. Antara mama atau abah. Doa mama atau abah itu menyamai 70 wali kutub nang kayak Habib Abu Bakar Gresik. Kemana pian cari wali nang pangkatnya kayak Habib Abu Bakar Gresik? Lapah. Wali kutub tuh paling ada kena sasaikong berdua tetamu. Kena mate saikong dilantik pulang. Ini 70 ngumpulakan loh. Minta doa kepada 70 wali kutub itu di rumah kita menyamai doanya. Mujarrab, manjur, qabul, capat doa mama abah kita. Bahkan sampai disebutkan ada dalam riwayat pelaku maksiat sekalipun apabila ia masih bakti dengan kuitannya, Allah menunda kemurkaannya. Setiap maksiat itu mendatangkan laknat Allah. Tapi kenapa si pelaku maksiat itu kada dihukum? Mungkin karena ia bakti dengan kuitannya. Tapi difahami bujur-bujur lah konteks pamandiran ulun nih. Jangan sampai sepian salah pahami. Mendintu guru aku bokorin aja. Jablay ko angkot hari-hari ke rumah. Jadi aku nih bakti bang guru wewan kuitan. Jadi aku jablay itu ko angkot taruh saya. Jangan juga nah kayak itu. Maksudnya nih saking hebatnya orang bakti lawan kuitan tuh lah. Saking haratnya padilatnya. Ahli maksiat, nyata ahli maksiat, nyata orang ini dapat murka. Tapi kenyataannya ia tidak dimurkai oleh Allah. Tidak diazab, tidak dilaknat. Kenapa? Kuitannya masih hidup. Inya bakti lawan kuitannya masih ada. Allah itu kada jadi nurunkan laknat karena supan melihat kuitannya masih ada. Sesuai dengan yang biasa kita dengar, ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridha Allah tergantung ridha mama abah, murka Allah tergantung murka mama abah. Allah tuh murka tapi mama abahnya ridho karena inya baik wan kuitannya. Allah menunda kemurkaannya. Sampai ada riwayat seperti itu. Saking hebatnya bakti lawan kuitan. Makanya untung benar pun nang kuitannya masih ada untung benar. Nang mama kah masih ada, nang abah kah masih ada. Untung benar. Apalagi kedua-duanya untung benar. Ulun alhamdulillah berdua kuitan masih ada. Masih ada abah, masih ada mama. Ulun masih enjoy karena mama abah ulun ada. Ulun yakin ulun tidak dapat musibah besar karena berkah mereka. Ulun yakin ulun bisa dihindarkan daripada bencana nang gana-ganal berkat mereka. Ulun yakin itu. Ulun kada kau membayangkan lawan mama abah ulun tuh kada ada. Ulun bila ulun datang ulun bersimpuh di hadapan mama. Kalau sudah ulun bersimpuh mama tuh pasti nangis. Ulun pun pasti meneteskan baju mata. Kalau mama mendoakan mama tuh habis-habisan mendoakan ulun. Aku kada pernah haji sidin kada mendoakan ikam. Tiap tuntung sembahyang bahkan bila ikam hendak tulak aku tuh berdoa benar lawan ikam. Supaya ikam selamat, supaya ikam macam-macam sidin nyaman bertahan ikam. Kita pasti kada tahan bila di hadapan mama abah tuh pasti kada tahan. Dan itu untungnya kita bisa kuitan. Abah kayak itu juga. Bahkan pernah disebutkan dalam riwayat orang yang mencium jidat kuitannya itu dapat pahala padilat haji dan umroh. Pian belum ada bisi duit misalnya. Pian belum ada kemampuan. Belum kawa tulak haji, belum kawa tulak umroh. Tuh mama abah pian ada cium jidat mereka. Salaman lawan sidin, cium jidat sidin, padilat haji dan umroh tuh pian dapatkan. Untung nang kuitannya masih hidup. Tapi kalau kuitan sudah meninggal dunia itu musibah besar. Musibah benar, musibah benar. Makanya ulun tuh selalu berdoa supaya kuitan ulun tuh panjang umur ulun. Ulun selalu mendoakan mereka supaya panjang umur. Ulun hendak melihat mereka tuh bujur-bujur bahagia dengan sebab adanya ulun. Mereka tuh bahagia melihat ulun kayak itu. Ulun kada hendak mengulah mereka sakit hati. Cukup bahari sudah mereka sakit hati. Sakit hati itu karena mereka uyuh mencariakan ulun. Karena mereka begawi, banting tulang, harus bahuma, harus ke hutan demi menghidupi anaknya. Sekarang sudah cukup. Mereka kita suruh diam di rumah. Sudah nikmati aja masa tua lagi. Sekira mereka tuh kawam melihat anaknya tuh bisa membahagiakan. Makanya kalau kita berduit, kuitan tuh ditawari gitu. Ditawari kuitan kita. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ketika
ada orang mengadakan peringatan haul. Salah satu hikmah di balik itu adalah inya mengenang, mengingat dengan kebaikan yang dihauli. Sebagaimana baginda Nabi berucap, "Uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim," atau kama qala. Sebut-sebutlah kebaikan orang yang sudah mati di antara kalian. Nang mana nang baiknya sambatiha. Wa kuffu an masawihim, tapi nan jahat-jahatnya tahani muntung kita, jangan nyambat. Orang tuh kada baik sudah mati ya tuh disuruh kita jangan nyambati. Apalagi nah hidup. Orang mati aja kita disuruh jangan menyambati orang mati. Nang kada baiknya nih. Jangan menyambati. Apalagi nah hidup disambati. Bakurinah hatu bener muntung calungap nyambati orang. Orang hidup disambati, orang mati itu sudah dilarang, apalagi nang hidup. Apalagi kelas nang hidup ini kelasnya bukan orang awam. Kelasnya sudah ahlul ilm, orang alim, apalagi soleh, wali bahkan. Jangan disambati. Karena itu mangatulahani. Kualat, ya orang kualat katulahan. Kecuali ada maslahat, misalnya kita tuh lagi perlu, itu pun menyebutnya kada terlalu kada terlalu nampak juga kayak itu. Ada lagi kita menguya Abu Jahal tiap hari. Kita tahu ya Abu Jahal itu jahat, tapi kita menguya Abu Jahal wayah-wayah kita hendak memberi pelajaran. Oh ini Abu Jahal nih nangke ini orangnya akhirnya matinya nangke ini. Kuburannya nih nangke ini. Lokasinya tuh bisa dikamihi orang kuburannya. Bahkan artinya bakas tinggal Abu Jahal tuh dijadikan orang WC wayah ini misalnya. Itu kan hanya sekedar waktu itu memberi pelajaran. Kada hari-hari juga nyambati Abu Jahal. Napa hajat hari-hari nyambati Abu Jahal bungol tambuk. Ada apa hajat ya kamu berzikir daripada menyambat nginto. Nah tapi nang mana nang baik-baiknya sambati nang mana nang baik-baiknya. Oh almarhum fulan ini bila sidin ada di warung sawarungan ditraktir sidin. Almarhum si Anung ini bila melihat kakanakan tuh lambat kawin jujurakan sidin. Itu dikuya aja itu. Karena itu satu kebaikan yang harus kita sambat kayak itu nah. Itu. Ada lah orang itu lah. Melihat enam bujang kawin akan. Ada lah. Di Banjar ini asa kada suah bang belum terdengar lah. Amun dalam riwayat manakib wali ada itu manakibnya Habib Soleh Tanggul. Di antara tobiat amalan Habib Soleh Tanggul itu bila melihat ada orang bujang takoni sidin cong sidin sudahlah kawin belum Beb loh kenapa belum kawin nggak punya uang Beb nggak punya uang oh sudah nih anak kasih uang kawin kamu ya langsung dijujurakan sidin itu amalan Habib Soleh Tanggul. Nah itu makanya ulun rancak benar memberi saran nih lawan nambah duit nih ayo bang ulah amalan nang kayak itu tah setahun tuh ulah wiritan pian ngawinakan orang seikung atau berdua. Mbah kawin itu ibadah terpanjang. Adalah orang sembahyang berpanjang-panjang bertahun-tahun adalah. Sembahyang tuh paling full 10 menit, 5 menit ampe. Ibarat sembahyang salam paling gancang juga sejam setengah jam kita nih. Ada di sana sampai samalaman suntuk sembahyang dada. Tapi ibadah yang paling panjang mulai ijab kabul sampai jodohnya pabila itu adalah nikah. Itu ibadah paling panjang. Mulai inya ijab kabul tuh pahala tuh sudah jalan. Ada pahala inya mancangangi bini, bararayuan wan bini, baragap wan bini, bajapai wan bini, baapaan wan bini, segala macam pahala terus itu. Maka nyaman, maka berpahala. Iyalah. Itu orang kawin tubuhannya. Makanya jangan belalambat kau. Mau pindah kiamat are. Orang nikah belum lagi syukur kena, sabar, tawakal, ridho, tagawi dalam nikah itu beradaan. Pasti tagawi itu ibadah yang panjang waktunya. Kita jadi sabab inya kawa kawin gara-gara kita. Ganal benar pahalanya. Ayo biar. Inya tuh kawa kawin gara-gara kita. Otomatis kita nih dapat pahala benar gara-gara kita. Nah makanya tuh ulun bari saran nih dangari nama-nama berduit nih. Dangari nama-nama sugih-sugih. Ulah amalan pian jadi wiritan setahun itu ada ngawinakan orang. Seikung ka berdua kah aku aja aku sugih aku sudah mulah berdahulu. Cuma belum sugih-sugih lagi ini masalahnya. Amun rancak aja bang mendengar bos-bos tuh lah berbagi sembako aja bukan bos-bos biasa aja itu sunatan masal ya sunatan masal
Oke lah kakanakan dikumpulkan di sunat, bagus. Tapi nikah masal itu harus digawi oleh bubuhan bos-bos. Tapi maksud nikah masal di sini bukan berarti inya nikah tuh inya namun jujur, kada pian namun jujur akan. Berapa calon mintohannya memintai? 50 juta pian bayar ya kan? Ya jur tadi seikong tuh satahun tuh seikong ke badua kah gasan nang baduit dangari talingat ah. Ah, dinta bagus benar dinta, bagus benar. Nah itu kan jadi kebaikan orang yang sudah mati itu harus disambat-sambat. Nah juga di dalam kita melaksanakan haul itu berarti pihak keluarga ini menghargai, memuliakan dengan jasa-jasa almarhum, jasa-jasa mungkin kuitannya, apakah kainya itu namanya haul. Ya otomatis ngarannya kuitan itu ada jasa dalam hidup. Sampai-sampai Al-Quran itu memerintahkan kita untuk berbuat baik kepada kuitan kita. Wabil walidaini ihsana. Dengan kedua orang tua hendaklah kita sangat-sangat berbuat baik kepada beliau. Sebutan orang tua itu kan ada dua kata. Ada yang waliden, ada abawain. Biasa kita menemukan di Quran itu ada abawain, ada waliden, ada maknanya sama. Kalau dimaknai ya mama wan abah sama. Tapi kalau disebut abawain itu lebih dominan kepada pihak abah. Karena diambil dari kosakata al-ab, abu, abah artinya. Kalau waliden itu lebih condong ke mama. Karena diambil daripada wiladah artinya kelahiran. Lebih condong kepada mama. Jadi kalau disebut wabil walidaini ihsana, dengan kedua orang tua hendaknya kita berbuat baik, itu yang lebih ditekankan lawan mama. Karena kita sadar berataan bahwa derajat mama tuh kada kawa dipungkiri lebih tinggi daripada abah. Dari segi tatanan keluarga itu maksudnya lah. Bahkan sampai 3 tingkat berbedanya. Ada sahabat batakon lawan baginda Nabi. Lawan siapa Rasulullah ulun berbuat baik? Baginda Nabi menjawab, ibumu. Lawan siapa lagi? Ibumu. Lawan siapa lagi? Ibumu. Lawan siapa lagi? Bapakmu. 3 Nabi menyambat ibu, penekanannya tuh sampai 3. Abah sekali aja. Jadi jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ berarti ibu 3, bapak 1. Ibu 3, bapak 1. Lalu ada nama membalik 1 bapak, 3 ibu. Wanelah. Ada harapan ya. Oh, seikong aja mau. Nah, ya, jangan coba-coba lah, itu tuh adegan berbahaya itu. Jangan coba-coba itu. Orang-orang profesional pun kadang-kadang pecah di tengah jalan. Nah, kada sanggup juga kayak itu. Yang paling hebat itu ya baginda Nabi SAW. Baginda Nabi itu hebatnya luar biasa. Kalau kayak kita nih mungkin nang kakak itu tuh menambahi dosa aja. Seikong jangan ada becus mau urus, hendak mana nambahi pulang. Hati adaan. Nambahi dosa, banyaknya lagi lalakian lain lah nanti soroh kayak itu. Nah bujang-bujang banyak aja sorohnya mengawini apa itu tapi jadi masalah nih biniannya Pak. Jadi biniannya lalaki banyak aja, lalaki banyak guru cuma satu aja hati nanti kehendaki tahu jurang tuh laki orang udah apa aja jadi nang keberapa kajar itu nang aleh itu lalu daripada anak orang gila ya lah pulang nih minta akan banyak wadah guru ibir kena wadah guru ibir minta akan banyak harap mbah guru ibir mbari tapi guru ibir terus ya Allah ya Allah ya Allah. Jadi kita ini disuruh berbuat baik lawan kuitan, mulai kuitan hidup sampai kuitan kadada lagi. Nang mana kuitan masih hidup, apalagi pian parak lawan kuitan pian. Jangan sampai setiap hari itu kada melihati moha kuitan. Jaka rumah tuh basubalahan, menyubalah satu mat, menjangok abah, menjangok mama. Karena saat kita melihati muhasidin, itu rahmat Allah tuh turun kepada kita. Rahmat Allah turun. Mata kita ini masyarul hadirin banyak dapat laknat tiap hari. Sebelah kanan kita melihat dosa, sebelah kiri kita melihat dosa, di hadapan ada dosa, di belakang ada dosa, atas bawah dosa, banyak dosa. Mata kita nih maksiat, otomatis kena laknat. Maka saat kita melihat mama abah kita, di situ kita dapat rahmat. Asalnya Allah hendak murka lawan kita, kada jadi. Barakat rahmat itu tadi turun.
Itu untungnya nang kuitan masih hidup tuh. Kawa maitihi muha kuitan hari-hari itu untung benar. Dapat rahmat. Kalau jauh pengguru lewat video call bolehlah. Boleh. Insya Allah pahalanya ada. Tapi kada kawa disamakan lawan nang melihat langsung. Ya jelas kada kawa. Kita pernah batakon lawan guru kita. Guru, apakah berpahala orang melihat Ka'bah lewat live streaming? Ada lah live streaming Makkah rajin hari-hari TV Makkah. Berpahala lah guru. Jawaban sidin, amun ikam jasidin melihat nang di Masjidil Haram itu pasti berpahala. Mata kita melihat bangunan Ka'bah sambil melihat tuh sambil minum banyu zam-zam kah, apalagi sambil menunggu waktu sholat kita duduk sambil maitihi Ka'bah. Itu nyata berpahala. Nyata berpahala. Kalau di live streaming jasidin melihat insya Allah berpahala juga. Karena itu termasuk bias dari cahaya nang di sana dimasukkan orang, lalu kita melihat dan itu tampilan yang baik. Insya Allah berpahala aja sidin. Tapi kada sama pahalanya lawan melihat langsung, kada sama. Sama orang nuntut ilmu tuh. Nang hadir di majelis lawan nang nonton lewat live streaming. Kawala disamakan pahalanya. Nah, mau kenyamanan. Orang hadir nukar pertamak, nukar pertalit, bekujuk, ada nang pakai jas hujan, awak lapah, lain dong pahalanya. Melihat guru secara langsung, ada nang lewat live streaming nih, belanya mati sinyalnya parah ya, hilang juga gurunya, kada tampil lagi. Kada kawa disamakan, mun pahala insya Allah ada. Pian melihat live streaming, berpahala, insya Allah berpahala. Tapi kada kawa disamakan dengan yang berhadir di tempat. Beda urusannya nih. Nah sama halnya pian video call dengan kuitan pian bepesian lawan kuitan. Nang melihat kuitan langsung berhadapan lawan nang video call, ya insya Allah pahalanya ada. Tapi beda, kada sama. Nang video call itu cuma melihat muhasidin, kawa dadah-dadah wan sidin. Kada kawah napa salaman wan sidin, kada kawa. Nah jadi kita kuitan tuh diitihi sidin, maitihi kuitan dapat rahmat. Mbah itu lawan kuitan nih, lawan kuitan jangan kada bersalaman. Salami tangan sidin nih, cium tangan sidin. Di mencium tuh ke hidung, ingatakan tak? Ih banyak orang ini melajari anaknya aja. Apa mencium ke pipi? Orang ke hidung. Sambil dihirup udara nang ada di tangan sidin tuh, hirup nah. Tangan sidin asa kuat aja balik. Nah. Mun sidin lamah jangan dibalik-balik tangan sidin opina apa ngarannya deh kasih laho timbul marikop tangan kuitan mana mangacak nih ganggam ganal ya ada lo kok orang ganggam ganal nang dikit dia bersalaman gancang kacakannya ada orang rajin kayak itu ada kombay yang akan bang dasar gancang kacakan sidin asa maras tuh nyembini ya kayak apa kayak itu nah entah kacakan terlalu gancang tuh nah kada batanaga aja nah kayak itu gancangnya mengacak artinya tuh apalagi mau batanaga lah kayak apakah nah, kau mikir akan aku game aku nyembini Allah cium tangan kuitan nah cium tangan kuitan coba pian rasakan sambil mencium tangan kuitan tah kadang tangan abah mama kita tuh bekulo nanti lah bekulo tuh nang karas tuh nah karas di tangan karena sidin begawi barat gawian apa aja yang penting jadi duit asal halal aja abahnya ini orang berpendidikan agama yang penting anakku kada kelaparan. Itu hebatnya perjuangan seorang abah, kada mengenal lelah. Mereka tidak takut dengan kematian, yang mereka takutkan anaknya kelaparan, makanya mereka cari duit. Ampun maaf tuh lah. Coba kita lihat tuh orang-orang yang ampun maaf bukan artinya menyambat bukan apa, hanya sekedar untuk kita berpikir. Kayak apa mereka berjuang mencarikan duit gasan anak-anaknya. Maaturakan di jalanan itu bukan gawian gampang lah itu. Ari panas bapanas, ari hujan bahujan. Kadang dibari orang, kadang kada. Ada nang membelok nih membari, alhamdulillah ditarimanya. Kadang ada nang membelok nih kada membari. Tapi nya kada maharap. Kada mewajibkan orang memberinya kada dengan tulus ikhlas mengaturkan lalu lintas. Siapa itu? Itu seorang ayah nang mencariakan duit gasan anaknya. Yang penting halal.
Inya kada supan di pinggir jalan nang itu, di tengah jalan nang itu. Inya kada supan. Yang penting halal. Kita jangan pernah artinya masyarakat hadirin supan dengan gawian halal. Biar gawian halal itu hasilnya sedikit, tapi halal itu mulia di hadapan Allah. Daripada kisahnya mulia tapi dimurkai Tuhan. Kisahnya mulia terhormat di hadapan manusia. Mesti aja pang nicis pakaian. Tapi ujung-ujungnya duit orang dikorupsi. Ujung-ujungnya manipulan orang. Ujung-ujungnya arisan orang dibawa kabur. Kayak itu kan kisahnya awak nicis pakaian tapi ujung-ujungnya dilaknat oleh Allah. Katiadaan. Lebih baik artinya orang berjual es teh, lebih baik artinya orang berjual kopi, orang berjual balon, gulali, mengaturkan lalu lintas, tapi duitnya halal. Itu yang kita harap, halal yang penting. Mun kehendak kita atau kehendak nafsu, amun kehendak nafsu tuh gawiannya halal, duitnya banyak, ada lapah gawiannya. Itu kehendak nafsu, berarti nih hendak kayak itu. Mun kawatu diam di rumah kitek-kitek datang duit, kehendak. Hendak ada, kitek-kitek dapat duit ada, menjahit. Kitek, betes dapat duit menjahit. Lah hendak latok-latok dapat duit, betukang. Namanya itu tuh. Kehendak kita tuh gawiannya kada lapah. Satu mat, gajinya banyak, halal pulang. Lawan kada jauh pada rumah seorang, itu kehendak kita. Tapi kita perlu sadar kita ini siapa? Kita ini manusia, ada nama atur. Hidup itu kada kawa sakahandak kita, tapi hidup itu sakahandak Allah. Jangan sakahandak kita, napa pang? Kada pacang bermasalah hidup nek. Kada ada Tuhan pacang menyambat inna ma'al usri yusra, imbah sulit ada kemudahan. Kada mungkin Tuhan nyambat kayak itu, pasti yusra aja berataan. Nyaman, mun sakahandak kita nama atur. Kada kawa pang hidup tuh itu. Harus sakahandak Allah, dan kadang hidup ini memang dasar ujian benar kesan kita. Ya Allah, ada bisi bini artinya muha sasadangnya aja pang. Embah itu dicariakan nyaman, kada tapi cari wit orangnya. Bisi bini nih misalnya. Cuman tiba-tiba kebaikan seorang berumah tangga ini karena racun sangga sekalinya. Tiba-tiba nih dalam berumah tangga karena racun sangga, racun pemisah rumah tangga. Ada nama lalakon akan karena bibiniannya ini bahari ada bisi mantan. Mantannya tuh si Dumba ngarannya. Dumba nih bang nang merusak hubungan Andi lawan Mahya nih. Racun sangga tak. Padahal bagus rumah tangganya. Andi nih bagus, orangnya berpendidikan agama. Si Mahya nih baik orangnya. Ternyata rumah tangganya dirusak oleh si Duma. Duma nama hancurakan. Hantu hokai beta tambeleh. Bawa ke ustad mana manambai marukiah mana han. Tuh hokai sampai nang bubuhan dayak nama nambai han. Isahnya dah ambilakan racun sangganya. Hanya tatamu daun sangganya tah. Bayar dicek bujur juga aja mantan bahari menggawi. Ujian kada dalam rumah tangga. Siapa nah hendak maka itu? Kada ada hendak. Kita nih mun kehendak kita dua laki bini itu baik seumuran. Cari duit nyaman berataan. Anak pasian semuaan. Bini nurut terus wan laki. Laki inggih aja juga. Rame nak itu sakahandak kita jakanya kawa. Tapi kada kawa. Allah ampun aturan. Ikam ku uji ini aja Tuhan. Han, lain-lain ujian. Ada nambah isi bini bungas benar, hati kada nyaman. Bisi bini tak lalu bungas tuh itu risikonya. Hati kada nyaman bunnya. Kenapa hati kada nyaman? Bini tulak malangkah salangkah aja, cemburunya minta ampun. Loko bini kita dicangangi orang, loko bini kita dihayalakan orang. Kayak itu pang risiko bini bungas. Maka bininya misalnya kada pasian pulang, makinnya pikiran benar. Kada bini bungas, asa kayak apa pulang? Kayak itu nah. Cuman ya itu bang ala kulli hal itulah hidup. Ujian berataan, ujian. Ada bininya Pak Asian benar nyalaki liwar buntaunya. Ngerti lah buntau. Durian temen buntau kada bingung. Ganyau. Buntau. Aleh sembahyang kada mau. Lawan bini panamparan. Lapah bener ini ujian nyambini Pak Asian benar. Ada nah sebaliknya, lakiannya lamahan, lembut lakiannya, bagus.
Ternyata bisi bini nang kada karuan. Melawan gawian lawan laki, suruh sembahyang kada mau, dipadahi melawan, karena satu tomat bejugit di TikTok. Lapah madahina kayak itu tuh lapah. Abang, tersinggung kau. Bini siapakah? Tujuh benar bejugit-jugit di TikTok. Pian dahulu di TikTok tuh mata orang satangguk melihat. Seorang bini siapa? Tuh nampun laki tuh, namanya jadi laki tuh bini tuh dikontrol. Inya bisi akun TikTok, pian bisi TikTok juga supaya kau men-scroll akun inya. Pian jadi laki jangan dibungulani bini. Bini bejugit-jugit di TikTok sadang ditagur. Padahal bila kada masih kancangi kita nih laki. Apa takutan wan bini? Itu bini tuh di bawah kendali kita. Kita nah jadi pemimpin tuh bukan inya. Itu. Ya lah. Bujur juga apa? Cuma pian cuma ingat cuma nih. Ano bibinian tuh salah satu ciri binian lapah dipadahi. Ulun minta maaf lah bila ada sama. Salah satu ciri binian lapah dipadahi itu telunjuknya lebih panjang daripada jari manis. Itu tangan pian situ. Sako menating beritaan binian. Bila mau binian tuh tak panjang jari tunjuk pada jari manis, kebiasaan, bukan semuanya. Kebiasaan. Inya namun nunjuk laki. Inya nunjuk laki. Dia lakinya langsung terduduk bilanya nunjuk. Tapi bila binian tuh tak panjang jari manis pada jari telunjuk, nah tuh tanyaman digaduh. Tanyaman digaduh. Aku tuh guru aja. Nah, tangan tuh bawaan mulai dalam parut, kalau dia hadapi lagi, timbul isok menatak ke tangan. Ada kawa, tuh pancirian dari Tuhan, saudara kayak itu tuh. Ujaran Tuhan bahari ya lah, tuh ilmu pirasat ngarannya. Ilmu pirasat tuh bisa bujur, bisa juga kada. Cuma kebanyakan rajin bujur. Ilmu pirasat teh. Pian soalan dengar caramah guru sakumpul. Sidin menyambat kisah ilmu pirasat. Jarabah guru. Bila bibinian tuh hidungnya mancong, jasidin, berarti kacangnya nanti dalam tuh mancong juga. Coba ya buka cara makur sama itu ilmu firasat jasidin. Nah, aku kolera membuka beritaan. Amun orang belajar kitab Fathul Izar kelihatan nang beritaan ilmu firasatnya. Bila muntong binian tuh nang ini, dalamnya nang ini. Bila muntong nang ini, dalamnya ini. Jadi laki yang tahu aja maitihi sebujurnya. Makanya bila berdatang tuh biniannya bercadar, suruh macul cadar dulu. Maitihi muhanya. Lo kota tukar kucing dalam karung. Sambil maitihi itu kawapir maitihi. Oh, muntong orang ini kayak ini. Oh, insyaallah dalamnya nang kayak ini, Bang. Kayak itu nya ada anuan tapi ulun kadang jelasakan ada boleh nih tak ini forum umum namanya ini kada boleh itu forum khusus itu. Nah amun lakian pang guru aja binian di mana malih hate nah di mana bo malih hatinya bo dah aku nyambet kenyamanan nginabuhan binian. Allahu Akbar. Kamana layaunya kisah nih yo. Layau bener kisahnya nah. Mana anu layaunya tadi ya. Masalah dari hidup nih bermasalah leh. Ada nang sulit, imbah sulit kena ada mudah, mbah nu mudah pulang, ada pulang sulit. Kayak itu bang hidup sudah. Jangan mimpi biar hendak nyaman seumuran tuh jangan mimpi. Abah guru sakumpul tuh berapa tahun ya susahnya sidin ya. Nah sidin mengisahkan nang apa jangankan hendak duduk di warung jangankan hendak apa nginum banyu bagula kada kawa ada lo sidin mengisahkan itu aku je sidin berapa puluh tahun nang kayak itu nasi kena bila abah datang sabungkus bagi 4 ayo bayangkan sudah tuha sidin jadi orang sugih kita tahunya sidin sugihnya aja susahnya mana tahu tapi itulah hidup susah dulu hanyar sugih nyaman kayak itu daripada sugih dulu hanyar susah lapah orang miskin takajut sugih masih nyaman dilihat tapi mau orang sugih takajut miskin mah lapah bener pian lapah bener dilihat naudzubillahi min dzalik
almarhum guru danau tuh susahnya minta ampun Bahari. Lagi sidin mulai baanak sampai baanak 3 aja sidin aku beres masih nukar. Jadi sidin tunggal cuntangan nukar. Enggak ada salah sampai anak 3 anak sidin 13. Enggak ada salah sampai baanak 3 itu masih menukar tunggal dikitan beres ya sidin. Bejual sampai Bahari aja sidin suah bejual rambai aku di pasar. Macam-macamnya dijual. Lagi belum sugih tuh. Sudah dibukakan Tuhan kesugihan. Nah, apa deh sidin? Alphard bisi berapa buah Velfire. Inopanya segala macam nang motor napa nang kayak nang genal napa Hiace tulisannya apa bacanya tak Hais Hais kayak itu kah ya Hiace berisi seorang sidin. Jadi kursi sidin tuh pas sidin sudah uzur dimasukkan dalam mobil kayak itu kan sugih. Rumah tuh dari luar sampai ke dapur ulin semuaan, perabotan dalam rumah jati semuaan, jam-jam kuno tuh tiap buah rumah ada, kursi-kursi jati semuaan, tidak ada kayu biasa semuaan. Karena bila sidin tulak berdakwah kemana nihat masjid kada tuntong, nih aku aja sidin 100 juta, nih aku tehelnya, nih aku hatapnya, nih aku nukar nih nyumbang semennya berapa ratus, kayak itu tuh sidin. Di mana sidin melihat masjid kada tuntong, musala kada tuntong, kayak itu gawian sidin. Allah, mudahan kita kawas sugih ya sidin gimana. Hidup ini nyaman sugih juga bang pada kada. Mulai Bahari ya. Ya, apalagi akhir zaman ini kan insya Allah tanyaman sugih bang pada kada. Insya Allah kayak tanyaman sugih pada kada. Nah makanya itu tah. Nah salah satu kunci sugih bakti lawan kuitan. Itu kunci sugih tak. Salah satu apa ngarannya kunci kesugihan bakti lawan kuitan. Dah kembali ke kisah kuitan tadi. Jadi kita muliakan kuitan cium tangan sidin. Doa sidin tuh nah dipintai setiap saat. Ujar Habib Abu Bakar Gresik sidin bocah 70 wali nang pangkatnya sama lawan aku aja sidin. Itu doanya bisa diimbangi oleh satu dari orang tuamu. Antara mama atau abah. Doa mama atau abah itu menyamai 70 wali kutub nang kayak Habib Abu Bakar Gresik. Kemana pian cari wali nang pangkatnya kayak Habib Abu Bakar Gresik? Lapah. Wali kutub tuh paling ada kena sasaikong berdua tetamu. Kena mate saikong dilantik pulang. Ini 70 ngumpulakan loh. Minta doa kepada 70 wali kutub itu di rumah kita menyamai doanya. Mujarrab, manjur, qabul, capat doa mama abah kita. Bahkan sampai disebutkan ada dalam riwayat pelaku maksiat sekalipun apabila ia masih bakti dengan kuitannya, Allah menunda kemurkaannya. Setiap maksiat itu mendatangkan laknat Allah. Tapi kenapa si pelaku maksiat itu kada dihukum? Mungkin karena ia bakti dengan kuitannya. Tapi difahami bujur-bujurlah konteks pemandiran ulun nih. Jangan sampai sekian salah pahami. Mendintu guru aku bokorin aja. Jablay ku angkot hari-hari ke rumah. Jadi aku nih bakti bang guru wewan kuitan. Jadi aku jablay itu ku angkot terus saya. Jangan juga nah kayak itu. Maksudnya nih saking hebatnya orang bakti lawan kuitan tuh lah. Saking haratnya padilatnya. Ahli maksiat, nyata ahli maksiat, nyata orang ini dapat murka. Tapi kenyataannya ia tidak dimurkai oleh Allah. Tidak diazab, tidak dilaknat. Kenapa? Kuitannya masih hidup. Inya bakti lawan kuitannya masih ada. Allah itu kada jadi nurunkan laknat karena supan melihat kuitannya masih ada. Sesuai dengan yang biasa kita dengar, ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridha Allah tergantung ridha mama abah, murka Allah tergantung murka mama abah. Allah tuh murka tapi mama abahnya ridho karena inya baik wan kuitannya. Allah menunda kemurkaannya. Sampai ada riwayat seperti itu. Saking hebatnya bakti lawan kuitan. Makanya untung benar pun nang kuitannya masih ada untung benar. Nang mama kah masih ada, nang abah kah masih ada. Untung benar. Apalagi kedua-duanya untung benar. Ulun alhamdulillah berdua kuitan masih ada. Masih ada abah, masih ada mama. Ulun masih enjoy karena mama abah ulun ada. Ulun yakin ulun tidak dapat musibah besar karena berkah mereka. Ulun yakin ulun bisa dihindarkan daripada bencana nang gana-gana berkat mereka. Ulun yakin itu. Ulun kada kau membayangkan lawan mama abah ulun tuh ada. Ulun bila ulun datang ulun bersimpuh di hadapan mama. Kalau sudah ulun bersimpuh mama tuh pasti nangis. Ulun pun pasti meneteskan baju mata. Kalau mama mendoakan mama tuh habis-habisan mendoakan ulun. Aku kada pernah haji sidin kada mendoakan ikam. Tiap tuntung sembahyang bahkan bila ikam hendak tulak aku tuh berdoa benar loh ikam.
supaya ikam selamat, supaya ikam macam-macam sidin nyaman berita ikam. Kita pasti kada tahan bila di hadapan mama abah tuh pasti kada tahan. Dan itu untungnya kita bisa kuitan. Abah kayak itu juga. Bahkan pernah disebutkan dalam riwayat, orang yang mencium jidat kuitannya itu dapat pahala fadilat haji dan umroh. Pian belum ada bisi duit misalnya, pian belum ada kemampuan, belum kawa tulak haji, belum kawa tulak umroh. Tuh mama abah pian ada, cium jidat mereka. Salaman lawan sidin, cium jidat sidin, fadilat haji dan umroh tuh pian dapatkan. Untung nang kuitannya masih hidup. Tapi kalau kuitan sudah meninggal dunia itu musibah besar. Musibah benar, musibah benar. Makanya ulun tuh selalu berdoa supaya kuitan ulun tuh panjang umur jarulun. Ulun selalu mendoakan mereka supaya panjang umur. Ulun hendak melihat mereka tuh bujur-bujur bahagia dengan sebab adanya ulun. Mereka tuh bahagia melihat ulun kayak itu. Ulun kada hendak mengulah mereka sakit hati. Cukup bahari sudah mereka sakit hati. Sakit hati itu karena mereka uyuh mencariakan ulun. Karena mereka begawi, banting tulang, harus bahuma, harus ke hutan demi menghidupi anaknya. Sekarang sudah cukup. Mereka kita suruh diam di rumah. Sudah nikmati aja masa tua lagi. Sekiranya mereka tuh kawan melihat anaknya tuh bisa membahagiakan. Makanya kalau kita berduit, kuitan tuh ditawari gitu. Ditawari kuitan kita. Ulun jujur pian, ulun bukan sombong, bukan baagak, tahadus bin ni'mah. Ulun non mama abah tuh ulun tawari. Ma, pian hendak napa lagi? Rehapakan rumahku aja sidin, rumahku jabuk, nggih, rakai aja. Cuma marakai itu ulun duiti, bukan berarti ulun nyuruh marakai wara. Banyak kain nyuruh marakai wara. Ulun duiti. Nih hendak mencat toh hai sudah nih, udah ulun kirim duitnya. Tuh kamar panas belum AC, nggih kina aja ulun kirim makan duitnya nukarakan AC. Kita tawari, selama kita mampu kita tawari kuitan tuh. Sebelum beliau pernah ke Makkah, ulun tawari. Bah, pian hendak napa? Aku hendak ke Makkah aja sih, Den. Dah, ke Banjar pian, mulah paspor. Tulakakan. Sudah ditulakakan. Kayak napa hendak lagi? Hendak kayak pulang mau ikam bawa aja sih, Den. Hendak kayak. Kita tawari kuitan tuh. Abah kita tawar. Bah, pian hendak napa? Bini sih, Den. Bini ya kan? Oh. Kada misalnya mati bini, lintoh, paham lalu. Misalnya abah kita tuh mati dah mama kita nih, kada babini sidin. Tawari abah tuh hendak napa? Ini banyak akan-akan wah ini kurang ajar. Abah hendak babini disarike. Pian menjadi anak tuh berpikir makanan abah mungkin kawa pian mau ulahkan. Ja abahnya aku hendak mau ulah makan gini, ulahkan mungkin kawa pian mau ulahkan. Abah pian minta tapasakan baju, mungkin kawa. Abah pian hendak minta bawa kemana-mana, mungkin kawa pian menunaikan. Tapi lamun abah pian hasrat nang sabuting minto pang cagat. Si utuh longor sidin tuh cagat. Kawalah pian menunaikan. Kada kawa berarti harus bini sidin na menunaikan itu. Makanya kita jadi anak jangan mahal lagi sidin nak kawin. Cuma memberi pandangan ayo wae. Beri pandangan situ. Abah mun hendak kawin kami kada manangate ayo ha. Tapi kami minta tolong cari kurang nang pamahaman lawan kondisi pian, nang mengerti lawan pian, rasok lawan kami minta jangan ta'anum pada kami. Nah, kena ngalih anak mahiau. Anak saurang umur 35 timbul abahnya babini lawan nang salawe. Umah nang 35 nih mahiau, mak jar. Harusnya kan ading mahiau nang salawe itu. Kan ngaleh nang kayak itu. Jadi kita jadi abah minta pintar pulang mencari bini itu nah. Nang salitingan non kita aja kayak itu nah. Sekira anak tuh mahiau, mama tuh kada canggung. Itu nah. Bisa-bisa seorang aja itu kada usah gin nang pina tumbuh-tumbur. Nah, cuma intinya jangan dihalang-halangi. Ulun banyak menemukan kasus pian. Abahnya tuh menangis-nangis kita. Minta banyu guru aja, gesan menginumi anak. Jurang gesan apa? Anak kami itu karas mati, kada meizinkan ulun kawin. Pian kada ada bisi kekuasaan, kah ulun melawan? Bukan kada kuasa guru, tapi ngaleh tapahwal lawan anak. Khawatir jua mun anak pina mengancang anak ketulahan mun seorang. Aku dah ada jadi nang itu. Kayak apa caranya sekira anak tuh lamah hatinya, mau tunduk. Kasusnya tuh seperti itu. Anaknya menghalangi abahnya kawin. Menghalangi.
Pian bahagia bila mau kawin sampai pian mati kami kan jajak rumah pian nih. Pian mati kan kami kada datang. Ujar inya abahnya dewa nih nang itu. Kita kasihan. Banyak nang itu kasihan nih. Jadi sini maarit teh. Maarit. Aku nih guru aja sini. Kayak orang juga mas Artinya tuh ibarat kawin ba anak aja tah. Mau aja ba anak artinya kayak orang gancang di sini masih bingkesannya. Apabila guring sorangan bangun berdua. Gancang aja masih bingkesannya. Aku kada kawin di sini khawatir. Apalagi zaman nawayah ini nek ngalih ben aja sih. Nah itulah lawan kuitan tuh jangan sampai kita katulahan, jangan sampai menjadi lalakian deh. Jangan sampai katulahan wan kuitan gara-gara bini. Jangan sampai itu. Nauzubillah min dzalik. Maka 80% bang survei membuktikan bahwa lalakian itu paling banyak katulahan ketika imbah kawin. Mbah kawin inya lebih melawankan bininya ketimbang mentaati kuitannya. Itu nalapah benar. Nah jadi pada intisarinya ma'asyaral hadirin, nang mana-mana kuitan masih hidup, ayo gunakan masa-masa hidup pian ini untuk mengantongi ridho mama abah pian. Nang mana-mana kuitan sudah wafat, sudah meninggal dunia, ayo setiap hari jangan lupa minimal kirimkan Fatihah khusus untuk beliau. Doakan supaya kuburnya jadi taman sorga. Itu. Nah, mun kuitan masih hidup jaga baik-baik. Mun kuitan lagi garing rawat bujur-bujur. Jangan sampai batu tunjulan merawatnya. Nang rancak batu tunjulan tuh kuitan stroke seikungan. Maka bila stroke nih wan lali-lalinya ada tahu ditahe, ada tahu dihancing. Dang sanak balima. Nah, itu nang bisa anak anu kuitan dioper-opernya tak. Dulak dia aku menggaduh nenek hari-hari babasuh tahi, babasuh hancing macam-macam. Teleponnya dan sanaknya nanti Palangka. Atarnya mulai banjir ke Palangka. Nah di Palangka 1 bulan 2 bulan dulak juga. Atarnya pulang sama Rinda. Ada bisa ading sama Rinda. Giliran kita aja supaya adil aja. Sama Rinda 1 bulan 2 bulan dulak pulang. Atarnya pulang ke Tanjung. Nang di Tanjung dulak juga 1 bulan 2 bulan. Sadulak pampihannya jadi kalua. Untung aja mah nanti kalua nih hakon maharago sampai mati. Jadi orang kalua emang baiknya. Ada hakon aku mempengalahkan benua seorang. Mikrofon di tangan kekuasaan ada di tangan. Itu kisah aja bang. Kisah anak kayak itu. Jangan mau ada kenyataan kayak itu tega benar wan kuitan. Kuitan tuh sudah garing. Dibawa-bawa mati tah jalan kuitan. Orang dirawat baik-baik kuitan dinta. Jadi Al-Qur'an tuh bujur-bujur mawasiati kita supaya kita itu berbuat baik wan kuitan. Termasuk hari ini keluarga almarhum memperingati haul orang tua atau kakeknya atau keluarganya itu semata-mata diantara sebagai tanda bakti kepada orang tuanya. Nah itu nanti disampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita barataan hidup, berberkah, selamat dunia, selamat akhirat. Mudahan kita diberi taufik untuk selalu bakti kepada orang tua kita. Mudah-mudahan berkat kita bakti kepada beliau, Allah meridhoi kita, membuat kita bahagia dunia, bahagia akhirat. Selamat dunia, selamat akhirat. Begitu pula Allah anugerahkan kepada kita semua anak cucu yang salihin salihat, taat kepada Allah, kepada Rasulullah, juga taat kepada kita sebagai orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta rela kalau ada salah, ada khilaf, hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.